Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan. Seringkali kita dipusingkan dengan ayam yang ngorok. Nah, pengobatan ayam yang ngorok yang lebih efektif adalah menggunakan Textachlor dengan kita taburkan bubuk Textachlor tersebut kepada tenggorokan ayam. Akan tetapi terlebih dahulu tenggorokan ayam kita bersihkan dengan bulu ayam. Kita keluarkan dahak-dahak yang terdapat pada tenggorokan ayam. Lantas kita taburkan bubuk Textachlor kepada tenggorokan ayam tersebut. Nah, saat kita berikan bubuk Textachlor pada tenggorokan ayam tersebut, lebih baik jangan kita beri minum terlebih dahulu ayam tersebut. Demikian sedikit informasi dari channel ini, semoga menjadikan informasi penting. Tetaplah ayam jadi hobi, karena ayam bukan hanya sekedar hobi, melainkan melestarikan tradisi leluhur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.